Сегодня в этот знаменательный день, день радости, боли, гордости, хочу зачитать приказ о присвоении воинского звания нашему достойному бойцу за свободу и независимость Чеченской Республики Ичкерия. На какой бы территории этой земли он ни находился, он защищал честь нации, он защищал свободу Чеченской Республики Ичкерия. Сегодня он находится на территории Украины и борется за свободу Украины, за свободу своей маленькой Чеченской Республики Ичкерия. В соответствии с положением о Государственном комитете деоккупации Чеченской Республики Ичкерия, руководствуясь статьями 79, 80, 81 Конституции Чеченской Республики Ичкерия, присвоить Абдулхакиму Ажиеву очередное воинское звание бригадный генерал Вооруженных сил Чеченской Республики Ичкерия. Приказ вступает в силу с момента его подписания. От имени Верховного Главнокомандующего Вооруженных сил Чеченской Республики Ичкерия председатель Государственного комитета деоккупации Чеченской Республики Ичкерия Ахмед Закаев. Аллаху Акбар. رئيس الرئيس الدولة والنقر الصوت بعدية عمر أحمد الرفضية أحمد لا رابطة البيت للآلاء ويندية إفاد هنا في إفاد النقر الصوت دولار نادية ويوش عبد الحكيم سن قضى على وينجل واحد ودية وجلا إتأه ويوسوس الجيل الدخلي وشعار وعلاج القومة سنوكي في الوقت شعره هو تحت أهل وقش الميتوش خذر سوون دي أخذ حق وولد الاستلسة الميتو من أهل وقش دي عبد الحكيم دي أو أجوش ولوش تون إدوخ صوت ندوه إقوانا خلال شيء موت قبل وشخلال عشيك ونياتي دي أقوين بكي الشارع موود إدهال عبد الحكيم تيس بولناق وسي أعطيه يوقع عليها شولناق وسي لا المقعوين دي وين دي الشارع دي وين هالقمع دار تون الدولار يصوت ولا خصم يشتون بلد هيك أروز أكيد بعد يشتون جونكين هذا أكيد يقول تون الدولار حق لرسم حال شيء ويشتون تون الدولار خصم يشتون لسه يقول ليك شيء كده كده بعض حوت